Kelly I Phillips. Yn ôl I Kelly. Sheridan sy'n gofyn amdani. Ond camrioli mae'r bel yn disgyn I Mwandwe. Os y gyfle ar gydio mae'n gwneud hynny heibio'r postyn. Ac ddi ond ydym i'r chwaraewr ifanc sydd ar fenthyg o'r amwythu gwneud ei farc yn yr uwch gyngrair yn syth. Phillips. Lawr yr asgell ag at Sheridan wa Charlie Edge yn hanner cysgu. Sheridan I fewn i'r cwrt cosbi. Croesi tuag at Rushton! Dros y bar a prif sgoriwr y clwb y tymor dwytha methu cyfle I raidd I sgorio ei gol gynta'r tymor. Tafliad i'r Derwyddon. Cartwright I Ofori nôl I Cartwright I groesi. Bel yn disgyn I Mwdimo digon amser I gadw'r gol! Ond ar o'r bar! A do Michael Jones yn unlla'r oll oedd y gol geidwad yn gallu wneud. Oedd gweddiwr a doedd y bel yn mynd I gefn y rhwyd. McAllister I Fletcher. Sheridan yn ôl I Fletcher. O dyna chi bas tuag at Rushton. Cyfle da I Rushton. Oedd arbediad da gan Jones. Mills Evans tuag at y capten Craig Williams. Oedd o chwilio am rediad Sheridan. Cyfle I Sheridan! Heibio'r postyn! Wel chwip o bas gan Craig Williams. Ymdrech dda gan Sheridan. Da ni yn y 5 munud ola, Jack Kelly I gymryd y gecrydd tuag at y postyn pella mae'n mynd. A Michael Jones yn gorfod ei gwthio hi dros y bar. Ac mae'n edrych yn debyg mai di sgôr fydd I heno. One of those nights where if we'd gone 1-0 in front, the whole game would have to change, and we didn't get that. We didn't get that. Our noses in front early on, and that's probably fair credit to Druids. They've come in and sat in behind the ball and frustrated us. But like I said, it's just a little final product in the last third. If we'd have had that tonight, then we would have come away with 3 points. Ar I Drenewydd gael lot o'r bel ail hanner, ond pedwar shot ar nhw gael a ni gael un I fath, a ni ti'r traws. So, oedd ni gorfod bod yn patient ar ei adegau pan oedd gynnw'r bel, ond dyn nhw ddim brif yn ni. So, i ffwrdd y catre, dyn ni wedi gael pre-season dda, ond pwynt I ffwrdd yn ebyn hein, dwi'n reit hapus.